ar ddiwrnod treftadaeth y byd. Here are 5 interesting facts about the Peniarth collection. Rhif 1, Llyfr Du Caerfyrddin. Cafodd ei ysgrifennu o gwmpas y flwyddyn 1250. Credir mai dyma'r llawysgrif cyflawn cynharaf a ysgrifennwyd yn yr iaith Gymraeg. Number 2, the Book of Taliesin. This is one of the most famous of the Welsh manuscripts. It also includes the oldest Welsh verse. Rhif 3, Llyfr Gwyn Rhydderch. Dyma un o'r llawysgrifau enwocaf a pwysicaf y Llyfrgell. Mae hefyd yn cynnwys y copi cynharaf o 4 cainc y Mabinogi. Number 4, the Chronicle of the Princes. This important manuscript contains several texts, including Brut Tywysogion and Myrddin a Gwenddydd. It's also the oldest chronicle of Welsh history. Rhif 5, Brut Brenhinedd, sef cyfieithiad o'r Historia Regrum Britanniae. Dyma un o'r ychydig o lawysgrifau Cymraeg i gynnwys darluniau.